Abi Mustafa abi 2 dakika sonra sana döneyim ben. Tamam. Şuna babam der ne yapıyorsun, ne ediyorsun, ne alıyorsun? Resim ister, video ister. Bunu abi çekiyorum. Dediğim için. Gideri de iyi ya hiç. Gitmem demiyor. Hiç şey yapmıyor böyle. Kayacağım edeceğim demiyor sağa sola. Gerek yapıyorum ki sen Aynen. gör diye. Hiç kayacağım demiyor araba. Benim arabayla yapsana abi. Yani sen Öyle. gör diye ben yapıyorum. Vallahi hiç kayarım demiyor araba yani. Isıtmalı koltuğum. Kliması. Virajı görüyor musun abi? Aynen öyle. Değil yani iyi değiller ama iyi yani virajda. Hani jipler için. Sigorta yok ama koyayım. Hadi ya. Gerçekten değil mi?